Ani dophani borokrokno ang kunu si khai rimaliya, ang kok rijak dophani hamkrai khainani, dophani manthaino tubui rinani. Tripura o SC rokni bo kunu jwngjal achaiya, OBC rokni bo apply khaitini kunu jwngjal achaiya, sudu ST rokni simi tang o jwngjal achai tongo. O department no nwng kaham khe naikolwi maya khe nwng tei kaisa borokno yapharwi di, nwng tei kaisa department no di. Nini 122 jonani hingke fake income certificate manjak kha. Accord jeta 6 month tolai kha accord wngmani. O accord wngmani bisingo tabuk swk jora. Kwbangma officer tongo tei tribal health department o. Nwng borokno dik nirdeshona ridi. Kintu tini omtwi kunu dik nirdeshona rijakya borokno. Nwng ani dabi riliya, nwng ano minister kaham riliya, nwng montri simi khai tongwi rikha, chwng nwng bai tongwi tamo lab tongno ba?